Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv yuav los piv rau peb mloog hais tias tus neeg uas nws tsis hlub koj lawm tab sis nws tseem ua zoo zoo rau koj thiab tus neeg uas nws tsis hlub koj tab sis nws ua phem rau koj nws sib txawv li cas thiab nws zoo li cas thiaj tsis zoo yom. Ua ntej mus mloog pab kod like kod share thiab kod tiv tam kuv ua ntej tso yom, koj thiaj yuav tsis plam kuv lawm video thiab txhawb dej siab rau kuv yom. Li ntawd peb mus mloog tau. Tus neeg uas nws twb tsis hlub koj lawm tab sis nws ua phem phem rau koj thiab, tus neeg no ces tseem yog tus neeg zoo na. Ho yog hais tias tus neeg uas nws tsis hlub koj lawm tab sis nws tseem ua zoo zoo rau koj, nws tseem ua txuj ua zoo rau koj, koj txhob paub li, tab sis mas nws ua zoo rau koj xwb, nws tsis tuaj ntsib koj li, thiab nws tuaj ntsib koj los ntsib lwm puav xwb, ho nws tsis ua koj txiav txim siab tau nws, koj tso tau nws kiag li na, ho nws ho mus hlub lwm tus thiab. Ho hom li no mas tseem txaus ntshai tshaj tus neeg uas nws tsis hlub koj lawm tab sis nws ua phem phem rau koj yom. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Vim hais tias tus neeg uas nws tsis hlub koj na yom, nws ua phem phem rau koj ces txhais tau tias nws qhia rau koj hais tias nws tsis hlub koj lawm no ces koj yuav paub txiav txim siab thiab koj yuav tsis tshua mob heev, koj mob los koj mob kiag tib npag no ces tas lawm. Ces koj txiav txim siab tau tus neeg ntawd ces koj lub neej mus tau lawm yav tom ntej. Ho yog tias tus neeg uas nws tsis hlub koj lawm mus hlub lwm tus lawm tab sis nws ho tseem ua zoo zoo rau koj, nws tsis xaiv koj lawm tab sis nws ho tseem ua zoo rau koj, kom koj txiav txim siab thiab tso nws txhob tau li, nws rub koj cia. Thaum twg nws xav hlub koj thiab nws nco koj ces nws tuaj ntsib koj, ho thaum twg nws zoo siab ces nws mus ntsib tus nws hlub tus nws nyiam tiag tiag lawm xwb. Li no mas yog koj poob peev thiab koj hmoov phem lawm na, thiab koj ntsib tus neeg uas siab phem heev lawm na. Li ntawd hnub no kuv piav thiab hais lus rau peb xav tag li no xwb. Yog leej twg nyiam kuv cov video no ho pab kod like kod share thiab kod tiv tam kuv thiab na, koj thiaj li yuav tsis plam kuv lwm daim video. Yog li ntawd sib ntsib dua lwm daim video, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau ntau.